Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, sadarion ima pesta paduahon, parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus, pesta paduahonon, pabotohon tuhita, Yesus do silem hasangapon ni debata, nuain, bongot mahita tu parsaoran na badia tu debata, tasobba jalata puji ma guarna, ro mahita tu adupanna, mardongan puji-pujian marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon, marnida sada panodang nabulun. Bisardo sada panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Haleluya. Martangyang mahita. Ale ama nami, ama ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami,
natubu di huta Bethlehem. Sai pinuji ma guarmu nabadiai, ala naung ditikirho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hati uron, jala dipadom hodo hami tuholang siakko, gabe saur muse dohoto, gok halalas niroha do hami alani, sai jalo ma hamaloteon nirohanami, naung tinopokmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangion hamuma patik ni debata di pesta Natal padua honon, ima natar surat di 2 Korin bidu 4 ayat onom. Ai debatado nama dokon marsinodang hati uroni sian haulumoni, ibana do patiurhon rohanami, pabistar parbinotoa disangap ni debata, na di bagasan bohini Kristusi, ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sia tuhata, laho mangulahon naho bar tupatik nai. Alay Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon naho bar tupatik mi. Amen. Mari dehita. Tato potima dosata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadiko dalanna asa mangolu ibana, ido dipangidorham. Alani i ubahen nahupong idohami tuho, say sudah tima toru-torum, asa unang mangunai betuhami, say sesa sude dosa nami,
asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Satokid do hutadikok ko. Alai papubungokku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpier ni murukku, hutabunihon bohikku satokin marudupokko. Alai marhite-hite dengan basa saliling-nililing na asyaku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Hasangapem ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di hari pesta Natal padua honos sadarion. Ima natar surat di pasalmen 145 mamuka maisian ayat balu 110 margati soring mahita majahasa. Partalup jala parasiroha do Jahoba, lebat do ibana tarrimas jala pardinggan basa bolon. Basa do Jahoba basaluhutna, jala dilinggo asini rohana do jadi-jadiana sudena. Madok mauliate masude jadi-jadiammu tuho ale Jahoba, jala dipuji akka nanesiammu doho. Di balik tahun nasida do hamuliaon ya harajaonmu, jala di parhatopot nasida hagogoonmu nasumurungi. Laho pabotoho tujolma manusia akka hagugon nai, dohot hamuliaon ni harajaon na nasangapi. Harajaon ro di saleleng-nilelengna do harajaonmu, jala pangbobomionmu ro di sude akan sudut. Ima sahatna, martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari dehita. Tahatidak koma hapor siautai, sungonna hina tidakkon ni dongata sa hapor siaut disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sotudosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantod di porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani,
Disima ibana pai mengulak sugut tu tanah on, menghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sugut daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sarasuda. Amin. Tapi gima puji-pujian sian paduan suara Agatha.
gema pujian suara sian haleluya.
Tapi bema korsian inahana. Sunggul-sunggul parpungata di tikyon ima pesta na paduahon parningotan ari hatutubuni Tuhata Yesus Kristus. Tapi gema lagu pujian sian paduan suara napiri.
Tapi gima puji-pujian sian kur ama saroha. Tapi gema puji-pujian sian kur ina selasa.
Mare de mahita huhuma tapasahat pelian kantong sadaa sadabi. Hallelujah.
Damai ni debata na sumurong siyan salut na roha. Imana mangaramoti hakati-hati dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata di pesta parningotan hari hatu tubuh ni Yesus napa duahon imasian surat tuhala Heber bindu sada ayat sada sa rujayat opat sonon ma didok. Jot-jot jalaragam na jolo pambahen ni debata mamakulingi aka amai marhite-hite aka panurirangi alai dia ka arina parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki ibana do dipabangkit gabisitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasyangani silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagugoni jaladung dipatupa ibana hayason siana kadusa hutul do ibana tu siamun ni hatongamon na dikicangi songon surung ni guarna natinian nai na mangatasi aka suru-suruan songoni do surung ni hasangaponna martimbakon nasida ido sahatna shalom ma dihita salutna horas mahita na di bagasan gerejaon songoni na mangihuton marhite nonton langsung arte live streaming daku boto mandok bahasa Batak na ya Natal kedua Pitor Longang bro. Amang Inang tahu gak kenapa harus ada Natal kedua? Ate buasa ikon adong Natal paduahon jala di tradisi ini huriata adong piga tahe minggu naikon adong padua halihon tikiandigan pasca habisi musik hana naik Pentakosta dohot Natal huriana hinaholongan moloni parsiajaran buasa maha KBP mengadopsi ini diadopsi ikonadong padua baik pasca Pentakosta dohot Natal marguru kita satokin anggo sian tradisi gereja baik Katolik, Anglikan, Reformed, Lutheran secara umum
Dan holan Natal hari paduaho. Alai sahat do Natal pas 10 duahun. Jadi 12 hari Natal sampai tanggal 5. Paskah itu bukan hanya 2 hari, tetapi Paskah selama 40 hari. Dan Pentakosta, sebagaimana dengan namanya, ya, 50 hari dirayakan. Nah, HKBP memakai hari yang kedua itu mengikuti tradisi Lutheran yang berdasarkan dari gereja Reformed, di mana hari kedua Natal itu memperingati tentang karya Kristus yang dijalani oleh Stefanus. Amang Inang ingat apa pengalaman Stefanus? Mati martir. Nah, ini landasan daripada marturia, martir, yang artinya adalah penyerahan, pengorbanan, iman yang tidak tergoyahkan. Mbak ini dipakai yang kedua. Demikian nas kita ada kandungan atau nilai tentang pengorbanan. Nang P baru tubuh. Ceritanya Yesus baru tubuh, tetapi sudah ditaringoti secara khusus, ya. Di ayat berapa tadi itu? Bisa diulang kembali, ya. Ayat 3. Ujahaum. Silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhaguni. Jala dung di patupa ibana hayason sianaka dosa. Yesus na patupahon hayason sianaka dosa adalah kematian. Jadi Natal kedua itu langsung terkorelasi bana tuh karyana next. Mbak ini do Stefanus dan juga yang lainnya itu menjadi salah satu landasan bagaimana tentang gambaran iman yang tak tergoyahkan. Huriana hina holongan, entah kenapa di Natal yang kedua atau perayaan-perayaan yang hari yang kedua, Pitor berubah drastis. Atau mungkin karena memang tidak paham atau bagaimana, tetapi nisukun buado di Cijantungon, kurang do Natal paduahon, biasa mamang. Paling makan markuri, Mbak ini runakin, wah, onom nakin, onom manang pitu teh, 6. Kor yang pertama, menak dope aman. Kor kedua, masih belum mendidih. Masuk matong kor ama saroha. Nggak mulai dong nakin. Masuk musina terakhir, paropuan, pitur. Kan sama-sama nyanyi, ya kan? Ada saatnya mendengar, ada saatnya bernyanyi. Jadi enaklah semuanya bisa menerima ende puji-pujian. Iya. Anggo hamia ke amang inang padita, daftar bain marede .kor kan itu.
Alena pasti niuji non tukor ama. Unang tuinahan nama. Ala nakin marede para riselasa jongjong do amang marpaung. Itu kan? Bah na suara piga do amang marpaung kan nerak. Iya. Urian nahin holongan na parjulma nakin kita belajar lagi tentang apa itu Natal kedua. Yang kedua, ini ada keywordnya yang saya ambil ayat 1 dan ayat 2 tentang makulik. Jot-jot jala ragam pambahenan ni dewata. Mamakulingi. Apa ini mamakulingi? Kata dasarnya adalah kuling. Tapi kalau dia pakai hulik kuling, beda artinya. Ya. Kulit. Makuling. Dina makuling sese. Ya, sese nadi baliani. Napa buahon? Naong. Amang inang begitu pentingnya perihal tentang makuling. Makuling giring-giring. Teng, apa yang berubah? Torhohom. Tanda laho masuk. Makuling. Dan ini satu istilah yang dipakai Allah untuk pertama kali. Mubainido jot-jot makuling itu dipakai oleh dewata. Dan waktu Natal ini sering terdengar. Yaitu barita panopau. Dungi makuling ma dewata. Jadi mana torang? Jadi ma nahulum. Dungi di dewata dinggan. Ima ari na parjulu. Molo makuling dewata menjadi sesuatu dan itu baik. Harus itu dulu. Atau nueng ahado tanda manang apa gambaran makuling di bata di ngulum. Hea dope dipakulingi di bataho. Tikian dingan. Tiki martangyang. Narepotan mulu martangyang dia lusi dewata. Tangyakta. Ali amang. Oh inna. Apedang sunguni. Apalagi mulu naga liling terminna Bapa yang di surga. Inna diwatarun. Jadi jangan lama-lama, langsung aja. Bapa yang di surga, kami berdoa langsung aja. Tiga-tiga di bata makulingho. Jamita termasuk gak ini? Khotbah masih masuk ini dalam hal pamakulingi di bata tuho. Atau amang inang hanya melihat, oh yang khotbah pendeta baru. Sorry udah 16 tahun saya pendeta, bukan pendeta baru. Tapi baru bertugas di Cijantung, iya. Saya neng hualu si dunia nalai.
toridoko na non si manjutak parbadai na musirut kan. Gabi hona sudi hape audo na amang inang. Apakah memang ketika yang berdiri di sini amang pendeta Sirait, amang pendeta Pasaribu, inang pendeta Borusiagian, itu view-nya? Yo makuling debata marhite akka naposona. Kelanjutannya sampai kepada parhalado. Jadi hati-hati, parhalado adalah dalam ni debata mamakulingho. Perpanjangan tangan. Tarlumo bima diaka paniaran ni parhalado. Yang senyum istrinya Sintua. Molo dimuruki ho amang situai, hati-hati. Doh debata dimuruki ho. Saya serius loh. Amang Situa pernah dimarahi istrinya. Dison Papua Samu, dison. Bican hu taringoti di somma. Amang Situa pernah dimarahi istrinya. Akan adikaido rawan Situa di somma. Ya, apalagi melonga dipakai baju parhobasna. Amang inang pasangan parhalado ulaw mo lasaro. Amay. Martangi ako. Unang sihataan, debata, marhite, pakubasyon ni amata, monang inata. Molo tungadong nahurang, tiki marageda, misalnya songon Situa tulang niba si otang. Rodo na tulangi? Inarohaku pe. Ketika nyanyi nafiri mataku tertuju sama nan tulang. Apalagi mamereng horuk korung ne. Ternyata nan tulangku. Iya. Molotung na lipe otik pamakena. Iya, pasop. Unang songon na hutar daun. Buru manurungon inaton. Ngai pasingot inatay niyan amang Situa. Molo marageda ho Bapak. Unang saya pakai batu akik inna. Balagay itong kan. Amang Sintua ada yang pakai batu akik? Enggak ada ya? Iya. HP dipakai sama Taima Situaun marga sinurat. Holan concong amatay. Martangiang putar balik. Pitor inatay rodida. Pas musema hubereng inatay. Ena mahuaro naing inang boru manurungon. Molotung na bersinpe ditutup manian. Unang apala majukit. Songon na hubotoon. Dang say holan ukit-ukit. Torodo suara. Enda musema. Lam sigaro. Amang sinurat. Ayam.
Alusi joinataniku. Bereng mak. Ya namanya manusia tidak sadar kan. Ahai, inna do langsung apa ngai joloni ai mana para gedang. Jadi inang sintua, ba hati-hatilah ya. Perpanjangan ini batari. Mamakulingi hita saluhutna. Melohami terbatas dunia kepartikian. Sianoma atong molo nunga dipakulingi di bata. Ya, manat ma hita. Napatuluhon na parpudi berdasarkan tema atau topik ini bicara tentang silam. Masih tahu kita arti silam? Silam. Sian sude. Jawaban Muna seakan-akan kayaknya belum paham betul. Ayo siapa yang jawab petir tadi? Ayo tunjuk tangan yang jawab petir tadi. Iya. Halilintar. Mulu bahasa na dipakai nasing tu ronggur. Satabi muladung namar guar si ronggur. Ya. Petir. Lalu apa yang menarik dipakai istilah Yesus Kristus silam. Kalau diterjemahkan secara literatur Batak dan langsung ke Indonesia, kehadiran Yesus itu sebagai petir Allah. Kenapa? Buasa silam. Buasa dang sondang. Buasa dang hati uron. Buasa dang peniel. Bohi. Dan silam jika dipelajari lebih sering, ini menakutkan. Mulungaro silam, apalagi mardongan suara, ronggur, amana pitor keluar sian rohata. Tor marjilam-jilam, tor indah kan? Lo isia sadungo na modomi. Memang borat do marjamita borngin songonon. Butong pe salah. Mali salah. Maaf at ya kamanginang nakin na tarsonggot. Iya. So ni ma. Pamakuling di bata mardongan silam. Asa marhite hadirion anak nai unang lias. Siapa yang bisa mempertahankan petir halilintar? Molo sondang sinar hati uron mungkin masih bisa. Orang tutupi. Kalau siang melihat sinar matahari ya pakai kacamata hitam atau kacamata riben. Mobil supaya tidak panas, tidak silau, dipakai ate gorne kaca film. Olo mobil niamang dang pakai kaca film. Asa patar. Marhuai rupa ditei di mobil. Ya. Bohado pakuling di bata, di ngolum, apakah masih menggetarkan hatimu, manang molo secara dogmana,
Iki di jamitai ho, margorak do peroham. Manang naholan sebatas. Ya. Ya, gitu-gitu aja. Mari kita periksa, kita teliti, molonunga di dok, makuling debata, molo songona tenang doroham, molo danga dong hira perubahan, di situ berarti sudah tertutup. Udok mak, makuling mahuinang, tu anakmu. Nga gudang ran nama penansu maparohan kan? Dipakai do TWS, earbuds, headphone, earphone. Hati-hati, banyak hal dalam dunia ini termasuk baik pergumulan, kecanggihan, kesukaan, semua saja itu bisa menjadi penutup telinga. Tiki makuling dewata. Jadi mulunga makuling dewata. Langsung periksa. Jangan tenang-tenang saja. Mulu makuling dewata ikonadong naringgan. Molo makuling dewata ikonadong na berubah siako. Molo nga makuling giring-giring pitor sumak ko hutu. Jangan lagi men-scroll manang na ngecek kirimanmu manang na paketmu. Molo nunga jongjong parhalado. Pitor sumak ko marnida tujulu. Hadirion di batari. Umbay ini nakin di setiap ibadah saya pasti perhatikan. Tapi gima patik ni di bata buhado. Kultur manang gaya ni ruasison setebi. Kubereng pitor tujulu dohamu mamereng. Muliate ma Tuhan. Tinggil dope. Rikot dope HP patikmu di ruason. Saya dong do nunga di doko situa. Tapi gima patik ni di bata di hari Minggu saya darion. Songonot do. Amanginang di bata mau ngomong loh. Kok bisa-bisanya kita cuek, buka-buka Bibel sih memang, cari lagu atau buka handphone dok lanasi. Dia mau ngomong yang baik loh. Allah yang mau ngomong. Supaya itu bisa marsilam. Ima. Atau titik gerak awal ini. Fase dalam kehidupan kita secara minggu gerejawi. Kita mau senantiasa dipakulingi di bata marhite. Anak na Tuhan Yesus Kristus. Atau sikok ma tadok ahu porsea di Yesus Kristus. Ya. Jangan kita seperti biasa aja gitu. Ahu porsea apa itu? Ahu porsea bukan ahu porsea. Di situ ikon tarida irama mengatakan maka tidak kun hapursiaun ahu porsea molo akka guru-guru kor ngator langsung dia tusion. Bagaimana mandokon au dohot ahu.
Ahu Porsia. Ahu Porsia. Ahu Porsia. Bukan hanya sekedar Ahu Porsia. Ya, siro. Titik gerak awalnya. Uberi ngajam sia. Rak mamerek kita. Ngaboy rate. Ya, kita mau masuki minggu-minggu gerejawi bersama Tuhan Yesus Kristus. Begitu pentingnya. Karena apa? Itulah orang dalam kita. Dan adong nasahat tu amai anggo dan marhiti ibana. Mari Tuhan Yesus Kristus mau mulai berkarya lagi secara gerejawi. Inilah kita nikmati dalam 1 tahun ke depan dalam karya-karyanya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma dihoale Jehovah. Nunga dipakulingi hohami. Jala toktong dipakulingi hohami. Jala gurang dibaheko laho mamakulingi hami. Asa unang mago hami. Atong dinanaung pakyom hami. Urupi hami. Makanguluhon hatam gawe toktong bohal ni partotion nami. Jalasi roham tiroi hami toktong laho makanguluhon hatami asatung lam sikop haporsion nami. Amang pardinggan basa mangido mangelek kami saliling di ngolu nami saya homa nagabe debata nami. Mangido hami amang pasu-pasumu hami. Tagan di pardalanan tiak kaulaun di tonga-tonga ni masyarakat, keluarga, manang di dia pihami. Hu pasatami ma daging nang tondinami tutangamu na badi. Mengasaun guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma diho. Amin. Tapasa ma peliata mari de mahida.
koma peliata. Martangnya kita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun nadingkan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasatami ma sian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilianon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang. Mandok mauliati dohami tuho. Ala ni godang niasi do tolong ni roham di hami. Ay di basa-basa hokodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangulanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot sian amatean sa leleng ni leleng na. Hu pangido hami tuho. Sai sodang ima rohanami na holomi marhite-hite tondi parbadia. Akup ni isay parohai mahami. Asa huboto hami mandok mauliati tuho. Asa tarapul situ tu rohanami dihagugutan. Dohot di pangunjunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma guarmo. Say ro maharajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amin.
Selamat Natal Madita Shalom. Selamat Hari Natal.